Pernah lihat hewan bermata segede ini? Inilah Tarsius, si mungil misterius dari Sulawesi. Tepatnya dari hutan-hutan Sulawesi Tengah dan Sulawesi Utara. Walaupun tubuhnya hanya sekitar 10 cm, hewan ini bisa melompat sejauh 5 meter. Lebih hebatnya lagi, leher Tarsius bisa berputar 180 derajat, mirip burung hantu. Dan tahu nggak, Tarsius adalah hewan nokturnal, aktif di malam hari untuk berburu serangga hingga burung kecil. Unik banget kan? Nggak heran kalau Tarsius jadi salah satu satwa paling istimewa di Indonesia.